Саха норуотун барҕарыы суолунан диэн туох да сүҥкэн улахан суолталаах дакылааты биһиги республикабыт биир саамай ытыктыыр, убаастыыр, сүгүрүйэр киһитэ Саха Республикатын норуодунай суруйааччыта, биһиги биир дойдулаахпыт Софрон Петрович Данилов 1992 сыллаахха Атырдьах айын 15 күнүгэр Дьокуускай куоракка Саха Республикатын Саха Конгреһын Саха норуотун бастакы конгреһыгар дакылаата буолар. Дьэ бу улахан конгресска оттон мин өйдүүрбүнэн сүрдээх улахан бэлэмнээһии үлэтэ барбыта. Онно биһиги президеммит, бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев ити этиини киллэрбитэ, саха норуотун конгреһын ыытыахха наада диэн. Биһиги улууспутуттан хас да киһи онно делегаттарынан барбыттара. А то улууспут саамай эмиэ бас-көс дьонугар бас-көс дьоно. Софрон Петрович Данилов ити конгресска сүрүн дакылааты оҥороругар улахан мөккүөр уох диэн кэнники Михаил Николаев манна кэлэн кэпсээбитэ уонна тоһуругар бичигэр дэннэ диэн баар. Тоҕо диэтэххэ, Софрон Петрович Данилов тыла-өһө кини мындыр өйө, кини кырдык санаата, дириҥ толкуйа. Бу биһиги сахалар инникитин хайдах буолуохтаахпытый, хайдах олоруохтаахпытый, туох хадаачча сыал-сорук туруохтааҕый биһиги иннибитигэр, оччоҕуна биһи норуот быһыытынан төһө да аҕыйах ахсааннаах норуот буолбуппут иһин бу Российскай Федерация үүнэр ахсааннаах норуоттарыгар сүтэн хаалбат курдук олохпутун дьаһанан олоруохпутуй диэн куруук оннук этиилэри уонна санаатын куруук этинэр этэ. Онон ити дакылаат киниэхэ бэриллибитин кэнниттэн диэн биһиги ытыктабыллаах Софрон Петровичпыт үлэлээх-хамсаан туох да сүҥкэн суолталаах дакылааты оҥорбутун бу эһиил 30 сылын туолаары турар. Онтуката оруобуна 100 саҕын туоларыгар бу дакылааппыт 30 сылын туолар. Онон орто улахан суолталаах дакылаакка кини бастакы тугар түһүмэҕэр этиитигэр туох диэбитэй? Бу туох түһүрдээх ыһыллыы-тоҕуллуу таҕыста диэн. Онон бу ыһыллыы-тоҕуллуу тахсыбытыгар биһиги республикабыт дьылҕата, биһиги саха норуотун дьылҕата үрдээх аны ыарахан бириэмэҕэ тиийэн кэллэ. Ол гынан баран бу саҥалыы олорорго биһиги республикабыт, биһиги президеммит этиитинэн биһиги 1992 сыллаахха балаҕан 27 күнүгэр били государственнай суверенитеты ылынар декларациябыт оҥоһуллубута. Ол кэнниттэн өссө бу 22 сыллаах, 92 сыллаахха муус устар 27 күнүгэр Конституциябыт ылыллыбыта. Ол Конституция ылыллан, ол аата төрүт сокуоммут ылыллан, биһиги ол билиҥҥээҥҥэ дылы биһиги республикабыт күнэ диэн бэлиэтии сылдьабыт. Онтон бу 92 сыл бүтүүтүгэр ахсынньы ыйга бу Саха конгреһын туга бастакы конгресс буолбута. Оттон мин санаабар бу конгресска этиллибит, дакылаакка этиллибит сүрүн туохтар билиҥҥээҥҥэ дылы отой биһи олохпутугар барытыгар баар. Ол курдук оттон бастаан кини ол бу саха норуотун дьылҕатын уонна кини устуоруйатын сүрдээх дириҥник хас да этинэн этэн турардаах. Биһиги бу олорор саха норуотун сирэ, биһиги букатыннаах бэйэбит сирбит диэн. Ол аҕаныттан эмиэ гимназ били учуонайдар игин били ону-маны ааҕар көрөр билэр игин дьоннор хаһыакка суруйаллар да биһиги бу көс норуоппут биһиги манна көһөн кэлбиппит диэн ону тиэн буолбатах бу биһиги баар суох биир дойдубут диэн. Онон биһиги бу дойдубут тыттан биһи ханна да хамсаабакка баһыйдьахтаахпыт уонна бу дойдубут биһи уота иһирэ барыта биһиэнэ ким да биһиги ону былдьаспат диэн былдьаһыа да буолбат. Онтон туран буоллаҕына, кэнники тохтолугар кини ордук уонна болҕомтотун уурбута биһиги республикабытыгар бу экономика сайдыыта уонна оттон тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта биллэн турар улахан тыл боппуруос буолар. Тоҕо диэтэххэ хас биирдии саха киһитэ бу туох да сүрдээх тымныы дойдуга олорор сүөһүтүн тутан аһын-үөлүн онтон булунан. Онон наһаа үчүгэй кини бу саха дьахтарын туһунан тыл эппитин мин олус диэн сөбүлээбитим. Бу саха дьахтарын курдук тыбыс тымныы условиялаах илгэ оҕону иитэн, оҕолорун иитэн, дьиэтин-уотун көрөн, сүөһүтүн эмиэ көрөн-истэн итинник тулуурдаах дьахталлар аан дойдуга да суохтара буолуо диэн. Онтон мээнэҕэ оннук даҕаны курдук. Онон бу ити экономика өттүн хайыннарыгар кини улахан болҕомтону уруохха диэн этэр. Уонна ол хаҕана тоҕуйу кыһыллаахха бастакы пиэрмэрдэр биһиэхэ үөскээбит буоллахтарына, биирдиилээн биһиги хайдах таҥнарынаммыт бу экономикабытын хайыннарыахпыт суоҕа. Онон син биир коллективнай туохха пиэрмэрдээһиннэрин киириэххэ наада диэн, оттон быйыл 30 сыл буолан баран дьэ коллективнай ити туохтар тэрилтэлэригин үөскээн эрэллэр диэн, кооперативтар игиннэр диэн. Уонна оттон кини улахан болҕомтотун уурбута биһиги дойдубут экологиятыгар. Бу хотун эбэ Бүлүүбүт туох да сүрдээҕин алдьанан уота сирэ-уота уутун уутун амтана бүтүннүү уларыйан бу ГЭС тутуллар уонна ол иннигэр бу алмааһы көрдөһөнө 12 ядернай тэптэрээһин, конечно, улаханнык дьайбыта диэн. Онон бу үһүнүгэр олорор улахан туохтар улуустар, хаҕалар түөлбэлээн олорор иһиттэрэ улаханнык айгыраабыта. Ону ол билигин онно улахан болҕомтобутун уурахтаахпыт диэн. Бу айгырааһын Бүлүү өттүгэр буолбакка, Саха сирин өттүгэр барытыгар дьайбыта диэн. Ону ити индикатор билиҥҥээҥҥэ дылы улахан суолталаах. Билигин отут таһыл кэнниттэн Бүлүү эбэ экологиятыгар улахан болҕомто ууруллар уонна мөһүрдээх улахан үлэ билигин АЛРОСА компаниянан нөҥүө эмиэ ыытыллар диэн бэлиэтиэххэ наада. Аны бу биһиги саха норуотун ахсаана хайдах элбэхтээх диэн. Биһиги буоллахпытына урут Туохха бастакыттан революция иннинээҕи перепискэйин сүүстэн тахса тыһыынча эбит. 120 тыһыынча курдук. Онтон кэнникин элбээбит, билин элбээбиппит. Онтон кэнники ити 39 сылаах буолбут перепись түмүгэ биллибэтэх. Ол билигин да биллибэт, закрытый көрөрөбүт. Онтон туран буола сэрии кэнниттэн 59 сыллаахха перепись буолбутугар, онно биһиги ахсааммыт арыый элбээбит эбит. Ол гынан баран сүр элбэх тааҕа буолуо, ону ити Аҕа дойду иккис сэриитигэр, конечно, хаһыаттан баран 62 тыһыынча киһи суох буолбут улахан ити эр дьоннор баран өлбүттэр уонна оттон хоргуйан өлөөһүн диэн диэн ити эмиэ улаханнык биһиэхэ дьайбыт буолуохтаах. Ол гынан бу кэнники билиҥҥи бириэмэҕэ биһиги сахалар ахсааннара элбээммит, билигин биһиги бу 972 тыһыынча киһи Саха сиригэр олорор эбит буоллаҕына, 500 тахса тыһыынча бу биһиги сахалар буолабыт. Онон манна биһиги оттон үөрэхпитин эрэ анаата, уонна оттон итиннэ үрдээх үчүгэй системнай социальнай политика барар буолан, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ, оҕотох ийэлэргэ, уопсайынан оҕолорго игин сүрдээх улахан көмө оҥоһуллар диэн. Уонна оттон бу Сахам Петрович Данилов уопсайынан биһиги бэйэбит тылбытын, культурабытын, биһиги бэйэбит бу айылҕа оҕолоро дэнэбит Онон ити туппутун, итэҕэлбитин барытын иитиһэн дьарыктаахпыт хаһан даҕаны итини биһиги умнуо суохтаахпыт диэн итэҕэ дьарыктаахпыт, сайыннарыахтаахпыт уонна эдэр көлүөнэҕэ ону тириэрдиэхтээхпит диэн этэр. Ону ити уонуттан промышленноска ким улахан болҕомтотун ууран турар, ол саҕана Нерюнгри бу Мирнэй, Советскай улахан хайдан диэтэ, дьаһаллаабыта. Онтон билигин бу промышленноска саха ыччатын эмиэ сыһыарыахха наада уонна сөптөөх үөрэхтэри үөрэнэр техникумнары, училищелары аһаммыт биһиги үлэлиэхтээхпит диэбитэ билигин онтон ити туох түмүктээх сайдан бу Мирнэй Бастаахха баар техникум, ити Хаандыгаҕа баар техникум, Городскайга Миирнэйгэ баар институттар, техникумнар биллэн турар биһиги ыччаппытын промышленноска сыһыаннара улахан ситиһиилэрдээхтэр диэн бэлиэтиэххэ. Онон биһиги оттон Сокол Петрович Даниловпыт биир улахан боппуруоһу тимир суолун туһайбыт. Ол аҕаны тимир суолуттан Дьэҥгири ити Алдан эрэ диэки баар этэ. Оннуттан билигин 30 сыл буолан баран биһиэхэ бу Аллараа Бэстээххэ тимир суола тигинээн кэллэ. Онон билигин холобур туораатыбыт даҕаны тимир суол буолан ханнык баар оннугар тиийиэхпитин сөп диэн ити улахантан улахан биир ситиһии буолар диэн бэлиэтиэххэ наада. Онон бу Саппан Петрович Данилов дакылааппытыгар дакылаатыгар оҥорбут сүрүн этиилэрэ, сүрүн санаалара, сүрүн кини мындыр өйүн тириэрдибит тыллара билиҥҥээҥҥэ дылы өссө даҕаны үлэлии тураллар. Программнай биһиги дойдубут стратегическай планыгар империяти тыллар бааллар. Онон мин отой бу Горнай улууһун олохтоохторо, Быһытаах нэһилиэгин олохтоохторо, эдэр ыччата бу биһиги киһибит эһиил 100 сааһын туоларын уонна үрдээхтик үөрэн-көтөн, долгуйан туран бэлиэтиэхпитин наада. Кини буоллаҕына аны туран суруйааччы быһыытынан сүрдээҕин ытыктанар киһи диэн этиэххэ тоҕо диэтэххэ бу 2020 сыллаахха биһиги пандемия харантыыҥа олордохпутуна национальнай библиотека көрдөрүүтүнэн самый олохтоохторугар ааҕыллыбыт кинигэ сүрэх тэбэрин туһунан эбит. Дьэ мин онтон сөхтүм ээ. Ол холобур билиҥҥи да фантастика диэн маннык кинигэлэри элбэхтэригэр биһиги ол ырааттыы 60 сыллаахха 60 сыллаахха 70 сыллаахха кинигэтэ билиҥҥээҥҥэ дылы бу саха интеллигенциятын, саха өйдөөхтөрүн, студеннарын ким биир интэриэһиргэтэн отой бу кинигэ инники түөһэттэр эбит. Экологияҕа Парамон Якубала диэн кинигэ эмиэ Кыыс Амма диэн романа. Дьэ ити курдук бу биһиги Софрон Петрович Даниловпыт уһулуччу уһуйааччы буолар иһитигэр көстөр хайдахпытын кини норуот өйүн санаатын илдьэ сылдьыбытын ити кинигэлэргэ барыта хомуйбутун аны биһиги билигин аахтахпытына эмиэ итиннэ барытыгар оттон кинини кытта тэҥҥэ хаамсабыт. Онон бу биһиги улууспутугар эрэ буолбакка, бу 100 сааһын туолар юбилей отой республика үрдүнэн уонна өссө туохха Россияҕа тахсаммыт эмиэ били Данилов юбилейын бэлиэтээбиппит курдук, онно Москва куоракка тиийэбит эмиэ кэлиэхпитин наада диэн баҕа санаалаахпын.